Сажида Муталлапова үҙен белә белгәндән бейей. Тәүге сығышы бөгөнгеләй иҫендә. Байма ҡалаһында 10 йәшлек ҡыҙ үҙе һалған түңәрәк күл бейеү менән сыға. Тамашасы кескәй бейеүсене йылы ҡабул итә. Тап ошо көндә Сажиданың артабанғы яҙмышы хәл ителә. Бейеүһеҙ йәшәй алмаясағы көн кеүек ап-асыҡ. Стәрлетамаҡ мәҙәниәт ағартыу техникумында уҡып йөрөүсе Әнисә апаһы ла был ынтылышты нығыта ғына. Һеңлеһенә матур бейеүҙәр һала. Тәбиғәте менән тик тормаҫ Сажида ла үҙе генә өйрәнеп ҡалмай, үҙенән бәләкәсерәктәрҙе бейеү сәнғәтенә ылыҡтыра башлай. Был Сажиданың сәнғәт үрҙәренә йүнәлткән тәү аҙымдары була. Икенсе артылыш Стәрлетамаҡ мәҙәниәт техникумына уҡырға инеү. Техникумға уҡырға барғас та беренсе курстан инде беҙҙең группаның етәксеһе Валентина Васильевна, мәрхүм инде ул хәҙер, барып мин бейей башлағас та, һин Фәйзи Гаскаров та бейей торған кеше тип, мине шулай әҙерләй башланы баштан. Шулай уҡып бөткәс тә инде мин үҙ-үҙемә ышанмай Баймаҡ районына, район мәҙәниәт йортона эшкә төштөм, ҡайтып. Унда бер ай эшләгәс инде ҡайыулығым етіп киттем, бардым. Анда мені ул саҡтағы филармония творчество етәксеһе Илса Кетович Каримов ҡараны, Фәниә Сахиповна Гареева етәксеһе ине ансамблдың. Улар ҡарап, бына Фәйзиҙең яратҡан ҡыҙҙары ошолай булды, тип алды инде бейеүгә. Мин анда төрлө бейеүҙәр бейеп күрһәттем инде. Ябыҡ ҡына, муйыны нәҙек кенә, бына ул һимермәйәсәк киләсәктә тип алғанда уҡ әйтеп алғайнылар. Мына шулай барып эләктем. Йыл ярымына эшләп өлгөрҙөм мин анда. Минең өсөн ҙур мәктәп булды ул. Бөтә яҡтан да. Бейеүсе нисек үҙен сәхнәлә тоторға тейеш, халыҡтар бейеү нисек башҡарылырға тейеш, төрлө халыҡ бейеүҙәре инде. Сәхнә костюмы, сәхнәләге культура, барыһы ла бына ошо Фәйзи Гаскаров исемендәге ансамблдә бейеүем инде ҙур мәктәп булып торҙо минең өсөн. Оло коллективта эш башлауына баштара кинәнә йәш йөрәк. Үҙ мейешең юҡлығы, фатирҙан фатирға күсенеп йөрөүҙәре, кескәй эш хаҡы үҙенекен итә, ҡыҙҙың күңеле төшә. Ҙур ҡалала һине берәү ҙә ҡолас йәйеп көтөп тормай икәнлеген шунда аңлай. Бейеүҙе ни тиклем яратһа ла ижадын артҡа ҡуйып, шәхси бәхеткә, ғаиләгә өҫтөнлөк бирә һәм яңлышмай. Анда уйлап, шунан һуң бына Әмир менән осрашып, танышып киткәс, бик яҡшы егет ине ул. Бөтә яҡтан да. Төҫкә лә матур, уңған да. Үҙемдең бәхетемдән бейем тип, яҙмайым әле тип, ҡатын-ҡыҙҙың бәхете ирендә бит инде. Йылға сыҡтым да ҡайтып киттек ошо яҡҡа. Беренсе Баймаҡ районында эшләнек, мәҙәниәт йортонда инде, Баймаҡта. Анда музыка мәктәбендә бейеү түңәрәге асып ҡайттым мин. Бейеү бүлеге түңәрәге түгел, бейеү бүлеге. Школа искусств, сәнғәт мәктәбендә. Шунан һуң, унда ла шул йәшәү торлаҡ булмау сәбәпле ҡайтып киттек ҡайнымдарға бала тыуғас. Улар ярҙамы менән бына ошо өйҙөң нигеҙендә өй һалып, райондан ярҙам иттеләр беҙгә бура, ағас биреп. Ҡайным мәрхүм ярҙам итте. Мәкләшеп, эшләп, шунда йортло булып киттек. Үҙебеҙҙең нигеҙ булды. Өйлө булғас, өйһөҙ урамда күп йөрөнөм. Шуға өйөмдөң, йортомдоң, иремдең ҡәҙерен белеп йәшәйем. Сажида Муталлапова 90-нсы йылдар башында Юлдыбай мәҙәниәт йортонда Сатҡылар бейеү ансамблен ойоштороп ебәрә. Юлдыбайҙар Сажида кеүек оҫта, педагог, талантлы бейеүсене оҙаҡ көттө тиһәк, яңлышмаҫбыҙ, бейеүгә сарсаны. Ул килгәнсе ҙур ауылда оҙаҡ ҡына үҫмерҙәрҙе ошо йәһәттән үҫтереүсе белгес булмай. Сажиданың тәүге бейеүҙәренә шаһит ауыл халҡы. Ниһайәт, балаларҙың һәләтен тойоп эшләүсе кеше килде, тип иркен һуланы. Инде шунан бейей, беҙҙең иң көслө осор ансамблдың. 90-нсы йыл аҙағынан алып китә. 2006 бына Конгресс холға барып сығыш яһаныҡ. Анда беҙҙең көслө коллектив булды инде. 2006 йыл 8 йыллыҡ булды ауылдың. Анда тырналашып, хатта балалары 20 парға тутырҙыҡ.
зурлардан инде үлкен коллектив. Бәләкәс балаларда саклап бала бейнен. Ның талабы үзен барыбыр китереп сыгара инде. Килеп өйрәтә башлагас, Федя Гаскаров бейүләрен өйрәтергә ярамый дип кайтардылар бит инде. Элек бик нык тыя торганнар. Хәзер генә ул бөтә коллектив бейүләр инде аларның бейүләрен ансамбльнең бейүен ярамай. Тик башка ансамбльләрдән тоже алырга ярамай бит инде. Шуга үзем уйлап, шу балаларның мөмкинчелегенә карап инде бейүләрдә эшләй торгайным. Авыл балалары классикка күрмәйт инде алар. Тута белеп авыр хәрәкәтләрдә эшләй алмыйлар. Шуга үзләренең мөмкинчелегеннән чыгып, җиңел хәрәкәтләр белән авыл сарак итеп, авыл халкы яратырлык итеп бейүләр куйды. Саҗидәнең янып канатланып эшләгәнен быңарса ситтән генә күзәтеп йөргән иптәше Әмир Имамулла ла мәдәнияткә ынтыла башлай. Физик тәрбия укытучысы Әмир Муталлапов инде апарук кына елдар Юлдыбай мәдәният йортында эшләй. Халык театры режиссерының ярдәмчесе. Үзе лә оста бейей, курайда уйнай. Кешегә ярдәм итәргә әзер тора. Шуннан яхшы әсәй инде ул безнең балаларга. Миңа ярдәмчы, дөнья көтәбез бит бергә. Авылда яшәгәс, десән дә эшләйбез бит инде, кош-корт, мал асрайбыз, бакса үстерәбез. Шул инде эш менән яшәйбез. Юлдыбайдың күрке Муталлаповтар гаиләһендә береһеннән-береһе һылыу һәм уңган өс кыз үсә. Ояһында ни күрә, усканында шул була дигән кеүек, яшь буын да сәнгатькә мөкибән. Өлкәндәре Ләйсән быел Зиба институтын кыдыл дипломга тамамлаган. Яшь булуына карамастан, өметле йырсы икәнлеге тоела. Уртанчылары Айгөл Башкорт дәүләт университетында тәрҗемәсегә укый. Кирәк ысрай торган гүзәллеккә ия Айгөл Башкортстан телевидениеһының бернисә ролигында һәм әкиятендә төшеп өлгергән. Көзге таң сулпандары әле сак кул араһына инеп килә. Шуңа карамастан биюдең нескәлектәрен яхшы аңлай. 2 тапкыр Баек балалар конкурсында катнашып, номинацияларда еңүче дип табылды. Бәләкәстән сәхнәлә үсте бит инде алар. Олы кызыма яшь ярымда булмаган инде мин эшкә төшкәндә, без аны калдырырга кеше булмагас, эшкә күтәреп алып йөрдек һаманда. Ал мин зур кызларга сәхнәләр өткәндә эргәлә икмәк тотып йөгереп йөри торган. Шайтып зурайды. Ләйсәндән һуң Айгөл 4 яшькә бәләкәс бит инде. Икәүне үз калдырып киттек. Барыбер бикләп китәк тә кайдандыр ишекте асып, кешенән астырып менде, етәкләшеп, бер караһаң залда улар репетиция, концерт карап утыра торганнар. Сыгып инде бер тапкыр асалмагандар. Ишекте без концертка китәк. Анда кайтып инәк аркан бәйләнгән ишеккә, балта алган, кызым сыга алмай, кайтак киемнәрен матур сисеп алгандар, икәү кысаклашып ятты. Шулай. Шулай сәхнә улар агулангандар сәхнә менән. Бейеү, безнең бәләкәс кызда, бәләкәстән бей. Катмарлы хәрәкәтләрдә ул сәхнәлә карап утырып кына өйрәнеп кайта ул. Әсәй, һинең егетләрең хәрәкәттә дөрес эшләмәй дип. Татарскида ошоны дөрес эшләмәйләр дип кайткас миңа күрһәтә. Үзе халган бейүләрнең ханын исәбен белмәй Саҗидә. Юлдыбай тамашасыһы талапсан булганга күрә, Саткылар ансамбленең репертуары әленән-әле яңгырып тора. Юлдыбай урта мәктәбе укучылары башкаруында Тимербайдың улдары, җитәкчесе Башкортстан Республикаһының атканынгы мәдәният хезмәткәре Саҗидә Муталлапова. Әйбәт килеп сыккан бейү кала ул үзеннән үзе. Яхшы язылган китап кебектер инде. Чөнки балалар килә, иң беренче башкорт бейүен өйрәтеп башлайм уларга. Тыпырдатудан башлайм. Ниндәй башкорт ди, үзенең бейүен белмәгән, үзенең ярын аңламаган. Киләсәктә үзегезнең бейүләр һүнмәһен, яхшы бейү булһа инде үзең бейең менә. Яңаһың, көяһең,
Әгердә балалар анда кем бейүсе кешеме яңылышрак бейәһә көйләнеп китәһең инде. Шул юлы дөрес эшләмәне бит. Солай тыныс кына карап булмай. Бию Мен әйткәндә яшәү мәгънәһенә әйләнеп китте инде хәзер. Дан шөһрәткә, зур исемдәргә бер касанда кызыкманы. Үз мәнфәгатен кайгыртманы Саҗидә Миңлегали кызы. Уңгы елдарда сәхнәгә күбрәге үзе түгел укучылары сыга. Уның һидегер игътибарлы карашы астында күпме кызлар һәм егетләр биюгә өйрәнеп, һәләтен генәме, сәхнәлә сынығып, үзенә ышанысын арттырган. Быга Саҗидә Муталлапова кебек осталар гына ирешә ала. Каблук. 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4. Шыкылдаттык. Раз, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Күр коллективтарды күргәндә инде, зур сәхнәләрдә күргәндә әлбәттә укыну бар инде. Эшләп мин дә шуларның арасында түгелмен. Эшләп мин әле авылда ятам, мин бит бәлки насар да беймәсен, бәлки улардан яхшырак та бейгән булыр инде. Бигрәк тә сольный бейүләр дип уйлыйм. Шуннан инде хәзер гомер 20 елдан һуң бәлки дөрес эшләгәнмендер дигән уй. Чөнки мин үзем генә бейеп калмайм бит. Мин бер яктан үзем дөнья курып балалар үстерәм һәм балалар үстереп кенә калмайм. Күпме бейүчеләр тәрбияләйм. Авыл мәктәптә балалар бейүче генә булып калмай, улар бит икенче профессия хайлаһа ла үзенең һөнәрендә оста, әйтәйек, укытучы, бейүдә белһә бит ул балалар да оста укыта. Әле бына байыкка барганда, шул Әбдекәримдә өйрәтеп киткән укучым килеп инде кысаклап, апай, рәхмәт. Менә һез шул вакытта өйрәткәнегез, шул бейүләрне һаман да мин балаларга өйрәтәм. Миңа эшемдә ярдәм итә дип, күптәр шулай дип әйтә. Шуның өчен хезмәтем зур дип уйлыйм үземчә. Һәм үкенерлек түгелдер.